Turret in position. Alle. Det er fantastisk, men alle røde støvet er firkantet hos meg. Alt er røde støvet. Det er firkantet. Åja. Oi. Er det begge min som er der? Turret online. Sentry guns ready. ATM-6 is enormous, but its main defenses are down. Get in there quick and blast it.